Voilà, bonsoir à tous, assalamu alaikum. On accanay lan hakke, il est presque 23 heures, mais j'ai décidé de faire une émission spéciale fii ka fewti activité ji men ɗen, surtout par rapport à la mosquée de Tayre. Haray ko adii kon, je fais coucou à tout le monde. Je vous embrasse très fort, je vous dis bonsoir. Nokku kala ka wontirɗon, haray ko Mariam Touré, présidente Mojobere mon nden, assistance humanitaire d'urgence. Laissez-moi dire bonsoir à tous nos partenaires de confiance. Bonsoir à toutes les personnes qui nous suivent de près ou de loin, qui sont à côté, qui ne sont pas là, qui sont un peu distants, il n'y a pas de souci. L'essentiel est que vous nous suivez de près. Maximum de partage de l'émission, mesdames, messieurs. Haray déjà, oui, nous sommes à 84 personnes, 94 déjà en ligne. 100 personnes en ligne, c'est pas une petite affaire, hein. Il est quelle heure, mais jamaaji ɗin ari, 113 personnes en ligne. Haray ɗoo ko présidente mooɗon on, Mariam Touré. Hannde haray woni balɗe ɗiɗi on yiyaali activité ji men ɗin, on yaafoto, c'est parce que tout simplement, haray hiɗen e mouvement. Mi anndinay on hiɗen wontidi ka meɗen Conakry. Donc, raison pour laquelle haray on alaa yiide activité ji ɗin. Sinon, on peut même mener les activités ici à Conakry. Mais le souci est que nous sommes en train aussi, nous sommes en pleine mission, donc tout est mélangé. Haray ko anndingol on ɗum ɗon, c'est la première des choses d'abord. Ensuite, mi faalete yewtu fii évolution jaami men on Tayre et les activités en cours. Et si vous avez des propositions à me faire, n'hésitez surtout pas. Et je veux vous parler aussi de nos ambitions futures là. De ce que nous comptons faire, Inch'Allah, dans les mois à venir, c'est très important. Haray déjà, nous sommes à 200 personnes en ligne, c'est important. Alhamdulillah, merci pour tout le soutien, la confiance, l'accompagnement, c'est important. Haray ko innugol julɓe Allah ɓen fow, c'est pas une seule personne qui finance nos activités. C'est plusieurs personnes qui se donnent les mains pour réaliser les différentes activités au pays. Donc, on dit tout simplement Alhamdulillah et on remercie Allah. Hiɗon anndi piiji ɗi welaa fii, mais si tawi woni a jokkiri piiji ɗin sabu jiggol e jurmeende e teddungal, hara hiɗen tangini hanta ko pellet Allah waɗa e barke muraaduuji ɗin. Hannde hiɗen anndi yimɓe buy hino sikkude wondema hiɓe mari doole, maa hiɓe anndi ko fewndii, maa hiɓe waɗi piiji e maɓɓe ɓuri en enen. Ella wo alaa. Ko Allah anndi ko hombo woni markinɗo, ko Allah anndi ko hombo woni tedduɗo, ko Allah anndi ko hombo mari darja. Musiɓɓe, haray kala ko huuweten, huuwiren teddungal e jikke e yurmeende, surtout l'amour du métier, c'est très important. Nous tous, nous savons que l'humanisme, humanisme ko jokkuɗen kon, c'est pas une chose qui est aisée, c'est pas une chose qui est facile. Woɓɓe no toon ɗa waɗa golle maa ɗen, hara ɓe iññinde ma, hiɓe jalude ma, hiɓe sikkude an ka fuy. Surtout si ɗa duumi waɗugol golleeji amen ɗin, haray buy no wattu ma ko mojo, musiɓɓe. Haray kono mo Allah waɗi finuɗo on, no ɓuri mo tagaaɗo wonɗo ka leydi men ɗo, wonta no fini ma no faami, musiɓɓe. Haray piiji ɗin ko wattangol hakkil. Wono goɗɗo no ɓura ma buuɗi, ɓura mo barki. Yaadon e ngol laawol ɗon. Merci beaucoup, avec plaisir, madame. Donc, partagez la émission, hein. C'est très important. Donc, haray fii activité ji men ɗin, ko anndingol on taw, ko lebbi ɗiɗi ɗi woni e arde ɗo, gila fuɗɗiɗen, gila okkaɗen o terrain, darnanɗen Tanti Safi e Karmokoy. En même temps, fuɗɗiɗen juulde men nden Tayre. Wona Tayre lewru timmaali taw, gila fuɗɗiɗen darnugol jaami men on. Ko lebbi tati, ko jonte tati ɗen woni e arde ɗo, haray ko teddugal e mon évolution buy waɗi. Hiɗen inni alhamdulillah rabbil alamina, hiɗen weltani Allah, hiɗen weltani hay sikkuɓe ɓe wondema haray dey golleeji ko jokkuɗen kon, haanaa tambiteede, hay ɓen hiɗen weltanii. Wonaa non fii wonɓe tambitaade ɓe mojobere men ɗen. Donc haray Tayre ko localité wonɗo Timbo. Tayre précisément, c'est quelque chose à 6 kilos de Timbo centre. 6 à 7 kilos, oui. E Tayre ɗon ko nokkuure tawata diina no tabiti ɗon muraadu moƴƴuru, ɓay ton tini, haray mokobaaɓe men tindaaɓe ka diina few, hino hoɗi ka meɗen Tayre, koɗooli no ɓadii Tayre, malheureusement hari ko jamrudu won ɗon, jaamiyu ɲano alaa ka meɗen Tayre. Haray voilà pourquoi mojobere men nden immii darii, datti, huyi faabo e partenaire ɓe meɗen ɓen, fii en waawu darnugol juulirde men nden Tayre. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Je le dis et je le répète. Himɓe buy no inni, moodi nee mojobere no darna juulirdeeji, ɓe haanaa darnugol juulirde. Mi anndintina julɓe Alla ɓen fow. Tagaaɗo, yo Alla dandu tagaaɗo waɗde ka hakkil makko, himo ka leydi ɗoo, o maayataa. En fow hiɗen anndi, hiɗen tiggi mayde nden. Ko torotoɗen Alla, ko yo Alla pottina, ko yo Alla woɗɗin. Wayno hiɗen anndi, nde nde mayde no ara, nde konkataa, nde lanndotaako, nde waynotaako, nde aray tun nde juwa julɓe Alla ɓen, haray ko wattangol hakkil. Ɗa waawi wonde hara a heɓataa 100 francs ko ukka e mojobere nden. Y a pas de souci, c'est pas obligatoire d'ailleurs. Mais mo no yooɓi konnguɗi moƴƴi, miijo moƴƴo, Alla waɗay barke on tigi, musiɓɓe. Hara hiɗen torii Alla, yo Alla laɓɓin ɓernde julɓe Alla ɓen fow. Laɓɓina kuuɗe men ɗen. Yanñina arkiseeji men ɗin. Surtout waɗa en ɓiɓɓe ɓe Alla waɗi barke mum, c'est très important. Yo Alla dandu goɗɗo sikkude gayni, hara fuɗɗaaki aduna makko no yurmi haa feƴƴiti. Kono non meɗen weltanii Alla. Ɓay tun hannde golleeji ko wonɗen e jokkude kon. Mojobere men nden assistance humanitaire d'urgence. En innaa dey wa mayre alaa Lagine. Kono hiɗen tanƴinii hatta ko pellet. Nde e mojobere men nden wi'eteende assistance humanitaire d'urgence. Hinde tawdaa e mojobe marɗe doole ɗen hannde ka leydi men. Parce que fii honɗun julɓe Alla ɓen, ɓe Alla okkori ɓen jawle laaɓuɗe, hino tambiti mojobere nden muraadu moƴƴuru. Vous vous imaginez? Dans 2 semaines, nous construisons une mosquée. Tawata no mari safa 12 han 13. Safaaji ɗi. En darni, en ɲappi. Tapiiji ɗin soodaama, tapis turkiji ɗin, tapis gooto ko 1 300 000, ɓe accani men 1 200 000. Sonnaajo soɗɗo tapiiji ɗin, himo jooɗii ka meɗen leyɗe Porto. O addani en 1700 dollars. Nde wootere. On adduɗo ɗin 1700 dollars ji, Alla ko seede. Ɓay mi hendike mbuɗɗin. Min waɗi émission on, min animi, mini tanti, mini émission on, min animay, min andina on. Mbuuɗi ko adduɗon kon, min weltori. Meɗen foddi e weltanagol on, holla kadi ɓeya partenaire ɓe hedditiiɓe wondema on tambike mojobere nde. Wonaa hiingo. Elle me dit, Mariam, moi, je n'en ai pas besoin de ça. Min ni onon on faalaaka, kono mojobere nden ko sartiji mun ɗin non ka nder mojobere. Vous vous imaginez? Ɓe habbaaki an Mariam ƴetta téléphone mun on. Inna, ah, Mariama hendike ɗin ɗon mbuuɗi fof a nodda Alla. Plutôt adduɗo mbuuɗi. Inni, ah, jaaja o hay so maapaaki. Hay so nanngaali ngol on nodda e maapo ɗum ma humpondira non. Vous vous comprenez? Tandis que les gens qui ne nous soutiennent pas, a yi'ay ɓen ɗon no jooɗoo ka Facebook uji. Inna kaari, hino addani kaari mbuuɗi, hay noddugol téléphone. Ɓe waawata, ɓe inna ko, c'est-à-dire, c'est comme si les gens, certaines personnes ne connaissent pas combien de fois le travail que nous faisons est dur et compliqué. A anndataa non haa ukkoɗaa e huunde nden. Sa anndi satte nde, ƴettugol téléphone nodda goɗɗo, appel ji jelu ñalla. C'est en ce temps que tu vas comprendre que le travail que nous faisons, c'est pas un travail qui est facile à faire. Mais malgré que la dame m'a dit de ne pas l'appeler, si je veux. Monter et descendre, j'étais au village, oui. Mais quand même, j'ai ordonné à notre représentant de Conakry de faire une émission lors de l'achat des tapis. La dame va voir à distance, elle est aux États-Unis, mais elle va voir son argent. Même si elle n'en a pas besoin, mais elle va voir. Elle a vu l'image. Elle a vu l'image. O yi'i image on, hari mi noddaali mo. Mais mi yehi ka village. Dès que je suis arrivée au village, j'ai vu son message. Mais j'étais sur la moto. Message on ko honɗum? Ko innugol, "E Mariam, eppa mi weltike. Jaka on hendike mbuɗɗi. On mi weltike buy." Il y a d'autres, par contre, qui vont non seulement fustiger ce comportement parce que Mariam n'a pas appelé. Et pourtant, Mariam, hino jindude an, kono occupation ji makko ɗin ko Alla tun anndi. E tuma si ɗon anndi. Donc, ensemble, disons albarka à toutes les personnes qui ont contribué pour l'évolution de nos différents projets et surtout la construction de cette mosquée de Taïré. Parce que je vous dis quelque chose. Hannde ko honɗum mankani en Taïré? Parce que mo bee no faalaa ittugol sadaka, waɗa ka juulirde Taïré. Parce que Taïré, c'est un endroit, je vous dis et je le répète, ko endroit tawata no tawda ka diina kan, diina men kan fuɗɗi, ko diina men kan duumi, ko mokobaaɓe ɓen anndaaɓe ka diina ko hoɗi. Je veux vous dire une chose. Tu entends comment tu as eu de l'argent, toi? C'est Dieu qui m'a donné de l'argent. C'est Dieu. C'est pas quelqu'un. C'est pas toi la personne, en tout cas, qui pose cette question. C'est Dieu qui me donne de l'argent. Hiɗon anndi ɓe innay goɗɗo no miijano maa ko goɗɗum, kono ko Alla petto waawi jogiti. Pour les gens qui pensent que l'organisation Assistance Humanitaire d'Urgence n'a pas droit d'exister, je veux vous dire que piiji ɗin fow kudri Alla, kala ko wonaa Alla wonaa goonga. Vous êtes libre de faire vos commentaires, hein. Mais l'ONG là, Assistance Humanitaire d'Urgence que vous voyez là, ça va exister tant que Dieu le veut. Oui. Parce que quoi? Nous, c'est le travail qui paye, hein. C'est les activités qui parlent, c'est pas nous. Vous comprenez? Donc, min ni hannde ko honɗum manki Taïré? Plafond ji no manki Taïré. E tôle je tigi, parce que ɓe noddi la mi alaa ka village. Voilà pourquoi d'ailleurs j'ai décidé de faire cette émission. Tôle je 25 hino manki ka juulirde Taïré ko ñappirte ko. Mi fillito, tôle je 25, 25 feuilles de tôle, hino mankani en ka jaamiu meɗen Taïré. Tôle 25 e plafond ji 15. Haray ɗum ɗon no manki, ɓe noddi lan, ɓe waɗi lan hito. Hannde gila bimbi, j'étais en mouvement, en activité. Mais de toute façon, quand même, ils m'ont fait comprendre que haray ɗum ɗon no manki Taïré. Wonaa ɗum ɗon tun. Hiɗon anndi ko mi yehi Taïré, mi lanndino maso, min ene, hara ɗi simanji heddiiɗi ɗo ɗi yonay. Ɓe inni wondema simanji ɗin hannde, maître maɓɓe noddi lan, holli wondema simanji ɗin no mankani en kadi Taïré, simanji saaku 15. Je dis bien, tôle 25, siman saaku 15, Kañum e plafond ji 15. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen. Kala faalaaɗo participude, tawde e moƴƴere nden. Haray miɗen inni on tigi ko saɗi ko tooli. Kala ko waɗɗon o waɗani hoore mum. Hannde si mbuuɗi ma tawti e darnugol juulirde, je pense que ko Allah yoɓata ma kon ɗum rewata e Mariam Sakko déjà. Inna Mariam itti arkisi an on, Mariam jaɓi duwaaji an, Mariam ne peut pas le faire. Tout ce que Mariam peut faire, c'est de se lever, abandonner toute activité que j'ai là pour se focaliser sur les activités humanitaires en construisant les maisons, des puits améliorés, des forages, des mosquées, des écoles. Je pense que c'est très important. Alors, ensemble, faisons ça pour les personnes vulnérables. On tini. Donc, haray e fow meɗen, no mi holliri on ni, si ko tapiiji ɗin, pardon, si ko toolje 25 ɗen, si ko 15 plafond ji ɗin, walla si ko saaku 15 siman on, haray meɗen fonti junɗe hiɓen tori on ballal. Et n'oubliez pas encore, il y a un montant de 4 millions de nos francs guinéens qui reste pour les maçons. Ɗo ni maçon ɓe ɓen hannde ɓe waawaa gollude parce que ka fenga, parce que tawi simanji ɗi lelli dalasude nder juulirde nden. Haray donc teddugal e mooɗon, toute personne de bonne volonté, nous vous disons grand merci de l'accompagnement, surtout le financement de nos différentes activités. Donc, haray, ça nous reste 25 feuilles de tôle, 15 plafonds et 15 sacs de ciment. Et un montant de 4 millions de nos francs guinéens. Ce montant-là, c'est pour justement soodugol, pardon, montant ji ɗin 4 millions ji ɗin, c'est pour payer les maçons. Donc, anndi si maçon ɓe gayni dalasude juulirde nden, ko maa ɓe hetta mbuuɗi maɓɓe ɗin pour quand même hara golle maɓɓe ɗen lanni. Vous comprenez? Si en iwri ɗon, haray ko fii peinture on. Hiɗon anndi ko peinture ji jeɗɗi, jeego jeɗɗi, sept bidons de peinture, ko ɗum woni ko sooduɗen e ko nanndi mum. Donc haray il faut rajouter encore trois bidons de peinture fii wattugol ɗum non, ko ɗum haray peinture ji on holli. Parce que jaami on, e saffaaji ɗi mi holli ko saffaaji neuf min wowi waɗde, mais cette fois-ci yehi han saffa 12. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓe. Ko jaami jalo darnuɗen. Wota en ninsu ko darnanɗen. Merci le Maroc, Albarka. Donc, haray, chacun peut quelque chose pour la réalisation de ce projet. Donc, no mi inniri on ni, peinture ji 10 no heddi, pardon, peinture ji ɗiɗi no, e tati no heddani en, fii en combine wona peinture ji 10. Donc kadi, haray nous faut un montant de 2 500 000 pour payer les peintres. Donc si tawi woni janngo haray toolji hedditiiɗi ɗen heɓike, plafond ji ɗin heɓike, haray en anndu janngo ɓe gayna e fii ñappugol juuɗe ɗen e plafondugol jaami meɗen mo. Faɓɓi janngo kadi, han faɓɓiti janngo haray ɓen ɗon kadi gayni crépugol juulirde nden, dalasugol nder ton fof, haray ko teddugal en won si tawi woni matériel on mi holli on ɗo, waawi heɓaade. Donc, mo bee ko waawi yo, yo waɗu, fii en waawu wallindirgol fii nde juulirde meɗen yo musiɓɓe. Haray je dis grand merci à tout le monde. Ko watti e muɗum kadi musiɓɓe, hiɗon anndi fii kadi fayntin jaamiu men on. Si tawi woni en darni julde, ko maa jalbinen juulirde nden. Ko maa jalbinen. Woɓɓe hollii la wondema hiɓe faalaa waɗugol kañum panneau solaire ji ɗin ka juulirde. Ko woni, ɓe henndaaki tawo kañum mbuuɗi ɗin junngo maɓɓe. Donc haray ko anndingol ɗon. Panneau solaire, ko e ko nanndi e muɗum fof, jaami men on tawre no hatonjini mum. Si tawi woni ɓe arii e wallugol le, ɓe laatini ko ɓe holli kon, haray mi informa on kadi, ɓay ɗon anndi financement on no ardi. Je vous dis tic au tac pour l'instant, haray meɗen hatonjini e ballal ko muraadu moƴƴuru. Ne regrettez jamais, je dis bien jamais, d'avoir participé à une activité de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Parce que si vous le voyez, no wonno ñehirde ni musiɓɓe, Ko julɓe Alla ɓen woni e tambitaade nde mojobere, gila nde woni ko nde sincaa. Han hannde golleeji ko huuɗen ko fow, wonaa doole men, wonaa cembe men, c'est parce que tout simplement Dieu a voulu que les uns les autres nous participent, nous accompagnent dans les activités. Oui, Youssouf, ça va chérie? Hiɗa jam? Merci d'être là. Miɗen weltanii kala julɗo Alla ƴettoowo 100 francs, participa e ɗii activité ji. Woni chauffeurjo, woni maçonjo, woni soudeurjo, woni kala ko on tigi woni o, yo on tigi anndu, menen si men yoɓaali mo, Dieu va protéger l'intéressé. Youssouf que vous voyez ici, himo tawdaa e chauffeurɓe ɓe iññintaa ɓen nawnuɗo. Himo tawti e chauffeurɓe ƴettana e men kañum nawnuɓe ɓen, hara wikkaaki, yennaali, bugaaki. Ƴetta waɗa ka oto. Hay si tawi wonii men yoɓay, kono teddugal no jokki, needi no jokki, yurmeende no jokki. Himo walliti men ka golleeji, hara ko muraadu moƴƴuru. Donc Youssouf, ko wonɗaa waɗde kon ko Alla yoɓata ma, wonaa mi Mariam, wonaa mi goɗɗo goo. C'est le travail qui nous oblige. Haray non, faanunduye mojobere men nden ko honɗun de plus? Beaucoup de personnes nous ont appelés en Haute-Guinée. Beaucoup de personnes nous ont appelés en Guinée forestière. Je vous informe. Si tawi woni, wonaa goɗɗum woni ko firti, haray miɗen miijii fuɗɗagol golleeji ɗin Haute-Guinée très prochainement. Si tawi woni partenaire ɓe ɓen ɗaɓɓanii en miijo men ngon, wallito en fii aalaaji ko gollirten kon, moyen de déplacement ji men ɗin, hara hiɗen hiɗi, hiɗen yalli. Si tawi kadi wonii ɓe ɗaɓɓaali few, en ɲeeɲinay, may huuwen golleeji ɗin, anndinen julɓe Alla ɓen fow, ko wonaa Alla woo ko fenaande. Haray donc, attendez-nous très prochainement en Haute-Guinée. On va commencer par Dinguiraye. De Dinguiraye, nous partons à Kankan. De Kankan, nous partons à Siguiri. En tout cas, en Haute-Guinée, nous comptons aussi faire la même chose que ce que nous sommes en train de faire maintenant là, en Moyenne-Guinée et en Basse-Guinée. Et de là, nous allons continuer vers la Guinée forestière, parce qu'on parle de toute la Guinée sans exception. Golle men ɗen wonaa nokku ngootu, ko fii Lagine fow. Mo inni sadaka, ko ɗo'o, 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 entouré ni waɗen huunde wootere. Enen non mi fillitoo kadi, wonaa ethnie on wonɗen e wallude. Ko wonɗen e wallude ko hombo? Ko julɗo Alla kala hatonjinɗo e ballal. E woɓɓe no winndana men, Mariam, e balɗe ɗo ɓay men waɗi suudu Timbo e juulirde. Ɓen ye, jooni ko Timbo tun wonɗon gollande. Jamaaji ɗin welaa faamingol, jamaaji ɗin ko waɗɗaa wo ɓe itta ella e mum. Sinaa ɗum mojobere men nden neeɓataa timma duuɓi 3, timmi ɲan duuɓi 3 gila sincuɗen mojobere nden. Kono haa hannde waɗaali activité Timbo, sinaa forage ko to waɗɗen Timbo. E nder Timbo fow. E ngal si Alla naɓirii en Timbo, en darnii suudu, en darnii juulirde, moodi toroɗen Alla, yo Alla ɓeydu barke e men, yo Alla ɓeydu barke e golleeji ɗin, ɓeydana jawle ɗen wonɓe yo tambitaade en ɓen musiɓɓe. So yii meɗen mari partenaire ɓe Australie, e Autriche, Angleterre, Allemagne, Belgique, c'est-à-dire Italie, Espagne, Libéria, Dakar, parce que frère Amadou ni, hino okki en pu améliorer, duwaaɗo waɗeede ko mokobaaɓe tiiɗuɓe wonuɓe ka meɗen Timbo. Haray ko min habbi, ko an ndiyan ɗan ƴaara, mi fuɗɗo golleeji ɗin, musiɓɓe. États-Unis kan haalaaka fii mum, maa Canada. Meɗen mari partenaire ɓe ɓen ɗon ɲande fini weeti wo. Activité fewtuɗo wo, wooday ko ɓe addi ɓe na Mariam. Meɗen anndi partenaire ɓe buy no finansude parce que non seulement hiɓe hiɗi men taw menen, personnalité amen on hiɓe hiɗi. Ko watti kadi ko aaden ɓe hiɗuɓe ittugo sadaka. Nous avons des jeunes ici en Sierra Leone qui peuvent financer combien de millions? À Dakar, au Libéria, au Sénégal, Maroc, Angola. Nous avons des frères qui ont fait combien de forages wonɓe Angola ɗo? Hollande, on n'en parle même pas. Ko ɗum mi fillotoo kadi. Kala ittoowo sadaka, yennitira men, aybina men, hersina men, wirta men, wota Alla hollindir men e on tigi. Miɗen tori Alla yo Alla hollindir men e yimɓe tawata si ɓe itti sadaka ɓe ninsataa. Min toro Alla yo Alla ɓeydan ɓe Jawdi maɓɓe ndi, hara ko jawdi laaɓundi. En tout cas, si quelqu'un a regretté du fait qu'il a soutenu l'autre, les activités là, nous vraiment, nous vous disons que nous sommes de cœur avec tout le monde. On ne regrette jamais d'avoir fait une activité au sein de cette organisation humanitaire. Hiɗon anndi piiji ɗin fof ko seeɗa seeɗa. Pardon? On t'aime, Tokora. Tokora nene en jara. Ah. Oui, moi je veux bien. Ah, j'ai rêvé que tu étais parti au pèlerinage. Hara ko miijo a moƴƴole non oya. Ko ɗum mankani lan hannde. Hatta mi yaa onno, mi yaa umura, mi gayna, mi yaa hajjugol. Je suis chez mon mari. Je suis avec mes enfants. Je travaille. Ko ɗum manki. Ɓiɗɗo debbo ko ɗum yeli. Ko ɓuri sattugol hannde, ko wonugol ara wonaa e dewgal. Maa hara jiidaaki ɓiɓɓe mum ɓen. Qu'est-ce que te manque pour ne pas remplir les cinq prières? Ko ɗum ɗon. A remplisi hannde ɗum ɗon. Haray ɓernde maa nden no waali, no ɓuuɓi joppa. Yo Allah dandu goɗɗo wonde ka aduna ɗo, luttay ko boni. Haray miɗo hiɗi, miɗo weltori, hara kadi ko muraadu moƴƴuru. Donc, musiɓɓe, si ɗon jenti, ɗen tori Allah, yo Allah newnan en mo bee meɗen yaaka diina kan fuɗi ton. Haray ɗen tori ɗum Allah. Yo Allah Lanɗo Subhaanahu wa Ta'ala o newnan en, mayn ko diina kan ton to Makka to ɗe mo bee men hajjoya. Haray yo Allah newnan en ɗum ɗo. Haray hay e gooto kadi non yeggitaaka ka émission ji meɗen. Puisqu'il fait tard, moi-même je veux me reposer parce qu'il est presque 23 heures. Mais d'ici là, haray j'invite tous les partenaires de confiance. Yo waawu wallindirde. Tu es une brave femme, merci de courage. Haray yo waawu wallindirde. Waawen e tambitaade golleeji men ɗen, c'est très important. Fii kadi nawnuɓe ɓe wallinden ɓen kadi ka laptaan, hara en yeggitaali ɓe few, few, few. Annditee ɗoo nii, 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 haray frais ji karamoko en ɗi yoɓaaka, e frais ji debbo soosoojo on, wonɓe ɓen ka laptaan, ɓen ɗon déjà en yalfani maɓɓe haqqe gooto. Haray ensemble, donnons-nous les mains. Prions Allah que Allah nous donne plus de partenaires de confiance. Yo Allah ɓeydu darja e golleeji men ɗin. Je suis hyper fatiguée depuis le matin. Je suis en train de grouiller, grouiller, grouiller pour qu'on puisse avoir pas mal de partenaires au pays. Mais j'avoue que je viens à peine de rentrer. Je suis tellement fatiguée, tellement fatiguée, je vous dis. Donc, haray, autant pour moi de se reposer un peu. Je vais vous laisser, mais bien avant. Haray no mi yandiri on nii, hiɗen hatonjini e ballal fii jaamu men on tayre. Donc, on fof moɗon hiɗon tora ballal. Miɗen inni on assalamu aleykum. Miɗen salmini on hoore teddungal. Hara kadi ko Murad. Ramadan mo Ceerno. Ramadan, ça va chérie? Ɗa e jam? Yo mon frère, il va bien? No hafi ko yesira e maɗa. Donc, haray, je vais vous laisser. Bonjour à tous Conakry. Haray kadi mi faala anndingol on parce qu'il y a plusieurs personnes qui m'ont identifié dans une publication que j'ai vue sur Conakry là. Donc, ɓe holli dans le rêve, l'argent de pèlerinage a été collecté par une femme. Ay, si en hawjanaali ɗum ɗon, ça va venir au bon moment, ne vous inquiétez pas, inchallah. Mariam, no, Mariam o, ɗo yimi ɗo bulu bulu ni. Mariam o mo naafi haray woni fii tunde jooni haray. Teddungal ngal ɓayno e hoore on ti pandi, c'est normal. O yam ƴetti tiggaare. Minen ɓe mawniiɗo kono c'est normal, mais ko ɗum tagaaɗo yeli. Ko heɓugol duuɓi ara, heɓugol hay si tawi woni duuɓi ɗin to wala teddungal ngal no e ma. Ko ɗum mo be duwa yelagol. Heɓa teddungal. Hara si Allah teddinii ma, ko ma respecta ɗum ɗon. Ƴetta tiggaare. Waɗa hima e ma, au fait, c'est très important. Ka Ramadan, c'est ça, hein? S'il te plaît. Je ne blague pas, wallahi. Non, frère, mi nana blague, dans toute sincérité. Si mi heɓi feere no mi yara hajju, ɗum na problème. Hannde alaa ko empêchata mi yahugol hajju. Parce que miɗo ka dewgal lan. Miɗo mari ɓiɓɓe am ɓen. Miɗo gollude. Donc, haray ko watta mi yaha. Ɗum na problème non. Franchement. Ɗum na ella non. Haray miɗo hiɗi, miɗo weltori. Ɗum na problème non. Hannde ko ɓuri mottude ka aduna ɗo, ko ya duumaade ko boni. Si tawi woni ko moƴƴi, ɓi ko moƴƴi wonɗa e waɗde e diina l'islam, haray alaa mo yalay ko ɗum ɗo, musidɓe. Haray la weltori muraadu moƴƴuru. Haray ɗen tori Allah yo Allah newnan en fuu meɗen wonaa Mariam tun. Haray hay an tigi frère Alimu, lan tori Allah yo Allah ya yaw hajju e jam moƴƴere, annden nafa diina kan de plus. Duumuɗen e ittugol sadakaaji, yurmina miskinaaɓe ɓen, tambitooɓe alata, ɓe heɓaali feere mum ɓen. D'accord? C'est très important. Donc, haray, c'est votre Mariam Touré, la journaliste Choco, la présidente de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, qui travaille pour tous les Guinéens. Moussa Staff, ça va, les gens? No hay fii? Alhamdulillah. Donc, haray, hay gooto men yeggitaali. Toroɗen tun Allah no mi holliri on ni musiɓɓe. Haray Allah taw hiɗen muuyana ko moƴƴi, c'est très important. Falilou Mokunda Bari, mais je gère. Oh là là. Aɗo faala tun naɓugol Mariam Touré mo mon hajjune. Acce, ñande Allah ari o yahay sans problème. Allah, Weendu Barki, comment ça va? Exactement, je voulais mentionner de Weendu Barki. Musiɓɓe, mention spéciale à Weendu Barki. Le PDG de Weendu Barki, c'est un PDG pas comme les autres. C'est-à-dire, c'est un PDG de valeur. Madame Houlématou, assalamu alaikum. Mais attends, on est jam. PDG Weendu Barki, hiɗon annditi on fof meɗen Petit Ibrahim. Ibrahim, mi yaw kipe ñaamugol, mi yiidi e Ibrahim, ja Ibrahim no sonji, ka baade o toŋiniri leɗɗe, ko ɗon Ibrahim woni yaade waala. Kono ɓay Allah no waɗi barki e men, Allah no waɗi barki e wonɓe tambitaade mojobere nden. Maapiɗen ko hawri. Yi'uɗen Ibrahim hannde. Bimbi yawɗen ka makko. Il faut dire que yimɓe ɓeydi courage no men, hein. Ɓenni wo. Ini o naata e nde buruure, on suusay na on ɓiɓɓe rewɓe. Est-ce que ɓe watta on ko boni? Men yi'e meɗen huli. Men sonnaaɓe tun. Kono alhamdulillah, Allah waɗi barke amen. Allah hisini men. Men immi, men yehi, men affronti Murandu. Alhamdulillah, men yehi, men yi'i Ibrahim. Men tawi Ibrahim no hatonjini e ballal. Nden ñande mi ƴetti Ibrahim, meɗen yaade, men ɗaɓɓana mo ko waala. Si Allah itti ka bawgal makko. Nde woɓɓe no jala, woɓɓe no iññina, woɓɓe no moko, woɓɓe no inna ko men komo, woɓɓe no inna men, c'est-à-dire, vos critiques là. Anndi foti nder jala goɗɗo, hara an hiɗa ɓuri on tigi, c'est très important. Mais hara ɓen no jalitaade quoi. Menen meɗen jokki golle amen ɗen. Menen meɗen, kamɓe hiɓe jalde men. Menen meɗen doomude duwa. Parce que ko non innirtee quoi. Min immi min waɗi. Nde ñande yimɓe boy ari no jalde. Woɓɓe no tana no jooɗi téléphone mo wona ɗon. Golle maɓɓe wo jalugol piiji ɗi. Pendant que nous sommes là. Ko ɗum woni jalitagol. J'avais eu pitié de toi ce jour. Oui, franchement, mais ko Allah hisinta. Mais yeyan son foniya, ko ɗon Allah itti goɗɗo mo Allah waɗi barki e mum. Mi anndaa mo hannde, mi anndaa mo janngo. Moi, je l'appelle, ɗo ni mi anndaa innde maɓɓe nde, wallahi. Tout ce que je connais, c'est le grand PDG de Weendu Barki. Si ɗo faala waɗgol oto yimo les épaisses. Haray contactez mo. Tapez sur Facebook Weendu Barki. Innde nden ko non. Mi yi'i Weendu Barki. Weendu Barki me di Mariam. Woodi meɗen yiɗi golle maa ɗe, meɗen teddini golle maa ɗe. Ka paykun kun Allah waɗi barki e mum. On tini. Hein? Weendu Barki me dit, Mariam, j'ai pas grand chose à te donner, mais je te donne Ibrahim que j'ai vu avec toi là. Mi faala jonnugol Ibrahim moƴƴere ka ngurndan makko, mi walla mo heɓa mecce. Je le prends dans ma société. Waaw. Vous vous imaginez? Weendu Barki prend Ibrahim. O jonni Ibrahim tenue. O naɓi Ibrahim ka makko. O jonni Ibrahim conci. Hannde ɗo ni ko mi woni ɗo ni. Y a une tante des États-Unis d'Amérique. Hiɓe sodani Ibrahim conci, mi yewno mari échange ɗi mamu. Hiɓe sonni mo téléphone Android. Haa jooni téléphone on no ambala ko ambala. E conci makko ni fof la waɗi plastique. Parce que fii honɗum mi faalaaka dérangugol Ibrahim. Jooni ɓe yahay han Bamako. Ɓe yahay un peu partout. Si j'ai besoin d'avoir les nouvelles d'Ibrahim, pour vous dire en toute sincérité, gila Ibrahim fuɗɗi golle, moi personnellement, mi yewtidaali Ibrahim. Ko hombo woni yewtugol e mum? Ko patron maɓɓe woni innde la hiɓe weltori seena e Ibrahima on ka golle maɓɓe. Si PDG yo mani golloowo, haray ko an ɗo yeri ɗe musiɓɓe. Mi anndaa, franchement, j'ai pas parlé avec Ibrahim. Mi yoddi non e PDG on, ñande non ɓe yewti wo. Mais non, notre représentant de Conakry me fait le compte rendu quand même. Ɓen nayi la moodi, Allah no waɗi barke kumpay ko. Miɗen weltori ko kumpay ko ngari ko takko amen. Nde ñande mi inni, est-ce que c'est possible yo mi hendaade numéro Maître Ibrahima on? Ɓe jonni lan. Mi noddi Maître Ibrahim, tawi hiɓe hewti jooni voyage. Ibrahima e équipe mum on no wondi, kamɓe hiɓe pottiti. Min mi yawaari ko noddugol ana ko no Ibrahima wayi. So on yi, humpitike Ibrahima, on yinna e Mariam no yetta mo. Miɗo welti moƴƴa, miɗo nande haray kuuɗe ko woni wodde kon few. Haray si leer wa ko to yoni, o salli ko to o juula. Himo waɗi, c'est-à-dire, himo andini yimɓe ɓen, himo faalanoo golle. Ibrahim, yo Allah ɓeydu barke ma, yo Allah waawini golle ma ɗen. Yo Allah ɓeydu sabuji ɗin, surtout weendu barke, que Dieu vous récompense par le bien. Weendu barke aujourd'hui est partenaire à l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray, merci à vous, Weendu Barke. Qu'Allah vous donne beaucoup de promotion. Beaucoup, beaucoup, je dis. Pour la maman de Ibrahim là, on va rechercher ça. Donnez-moi d'abord le temps. Il y a plusieurs choses en tête. C'est-à-dire, ko maapini lani ko si en gayna e juulde men nden tayre, on se lève, on vient à Kindia. L'école de Kouredi là, Kouredi de Kindia là, école primaire de Kouredi là. Je vous dis d'abord, Kouredi Kindia là. Hiɗen doit waɗde ɗon classe jeego. Miɗen hatonjini e siman, miɗen hatonjini e leɗɗe ñappirɗe, miɗen hatonjini e ñaapiiji ɗin fof fii darnugol juulde e école, trois salles de classe, six salles de classe, pardon, à Kouredi. Waouh, merci beaucoup. Et puis tu as vu, c'est le PDG qui me dit que Ibrahim est très fier de m'avoir. Oh là là. Mi weltike. Donc pourquoi je ne vous appelle pas trop, so woni Mayam no sonji. Je sais que vraiment Ibrahim est dans les bonnes mains. Très bonnes mains d'ailleurs. Et puis kadi Ibrahim ko sonji wo ka golle himo haani e muɗum, parce que ko ma ɓiɗɗo gorko sonji o si waawa heɓude goɗɗum janngo. Donc Ibrahim, je sais pas si tu vas voir cette émission, mais sache que Mariam Touré est très fière de toi. Minin sa ko mi acciti golle am, mi dogi, mi jokkuma ka buruure, mi yiituma. Hannde a woni dans les bonnes mains, Ibrahim. Yo Allah ɓeydu golle ma ɗen. Yo Allah hollu men hiɗa waawi mecce ma ɗen. Tawata hiɗa jogiti oto ma on, hiɗa gollude, oui. Inne oui. Alhamdulillah. C'est que si mi migitike fii makko, mi yaray tun e wullugol. Mi lan anndi Ibrahim ko ɓiɗɗo gorko. Yo Allah ɓeydu barke meɗen e fuu men. Weendu barki, qu'Allah vous donne beaucoup, beaucoup de contrats. Qu'Allah vous donne plus de confiance auprès de vos partenaires et qui vont augmenter le contrat de plus, Inch'Allah. Albarka Weendu Barki, tes enfants seront bénis, Inch'Allah. Oh là là. Parlez de mon Hamid, de ma Khadi, de Halimatou. Je suis la maman des cinq, hein. Donc, haray, mi weltike. Comme je l'ai dit, Weendu Barki est devenu partenaire à l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Donc, haray ko mi faala innde ɗo mentionner innde an nden. Ko debbo mo mi yii ɗon filmi baka photo waɗɗon, jottoɗo ka trottoir ɗe, ɗa ɗe honno causa. Ɓe identifie lan page, tawata neene boobo e ɓiɓɓe mum ɓen hino woni ka hoore laawol. Wo ɗum kaka rayi ɗon, anndi min mi taka Conakry moƴƴa. ka Rai causa, n'est-ce pas? D'accord. Ɓay ɓe identifie page on, on était vraiment en pleine activité. Activité ji no ɗuuɗi, c'est pas facile. Mais néanmoins, bimbi nden ñande, représentant ONG amen on, Assistance humanitaire d'urgence wonɗo on Conakry, haray o arno ka rayje ɗon, o ɗaɓɓiti fow. Mais malheureusement, o yiyaali neene boobo on e ɓiɓɓe mum ɓen. Ɗum ɗon yiyaaka. Mais moi, ma première mission à Conakry, ɓay mi hewti hanki, hannde, demander à toutes les personnes là-bas, taxi moto ɓen, ɓen kawtal ɓe ɗon fow, en toute sincérité, mi immino, j'ai tout fait pour rencontrer la maman et ses enfants. Mais mi anndaa, mi yaali ɓe, j'ai tout cherché, mi anndaa honto ɓe woniri. Kala e mooɗon annduɗo honto on neene boobo ɓiɓɓe mum ɓe woni e nder Conakry, haray miɗo humpaa anndugol ko hombo woni o neene boobo, parce que les gens ont eu confiance en nous, ils m'ont fait appel, mi annda ko honɗum woni ɓe addude ka sera laawol, ɓe waalo kamɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ensemble, on va protéger cette maman et ses enfants. Si on anndi wota on aamu, je vous donne le numéro, le 622 77 53 08. Le numéro de notre représentant. C'est facile de l'avoir au téléphone, hein. Le 622 77 53 08. Appelez ce numéro. Si on anndi fii neene boobo on, comme ça, vous m'informez à temps. Ma accu message juste. Mi noddita e bimbi. Mi annda où est-ce que je peux la trouver demain. Mi yaha mi yiida e maɓɓe. D'accord? Merci. Bari Petel. Alors, mi weltike. Pardon, tu es une femme. Partez. Donc, je vais vous laisser. Wendu barki albarka. Merci à tous nos partenaires de confiance. Donc, je vous considère bien. Assistance humanitaire d'urgence pour tous les Guinéens, sans exception. Tante Safiya Karbo ko e ɓe jam, ɓe waali ka laptan. Toroɗen Allah yo Allah ɓeydu cellal ngal. Haray donc mi holliti on fii jaami men on tayre ko manki kon. Haray hiɗen hatonjini non e piiji buy. Hiɗen hatonjini e ɓeydugol peinture ji ɗin. Hiɗen hatonjini kadi haray justement e fii njoddi maçon ɓe ɓen. Hiɗen hatonjini e tôle je ɗen e simanji mankuɗi ɗin. Ok. Pardon? Ok, mademoiselle. Comment on dit mademoiselle? Là, je vous bloque, vous. Là, vous, là, je vais vous bloquer quand même. Donc, haray ko ɗum musidɓe, je dis bien le 622 77 53 08. Wendu barki, prenez bien soin de vous. Merci à tous les autres partenaires de confiance. Haray, je vais vous laisser. Bye. Notre chef, hein? Qui est votre chef? Ah, d'accord. Parlez en... Jooni, moi, je vais vous laisser, nani. Prenez bien soin de vous encore une fois de plus. Au revoir.